Merci beaucoup. Merci. Tongana ti so ala hinga, lango 19 ti nze ti novembre, na mbage ti Rome, Toboa ayeda titene airi mbi titene mbi ga ko Toboa. Ayeke kota lango mingi. A-ita ti e ti bendo ti gigi aga lani, gbia ti kodro, lo so ayeke na li ti a-ita ti e ti badalezo, azo mingi ague lani. E kue e bongbi, musulman, protestant, catholique, kue oko na ya ti kapa so. Ni laa laso lo ga titene e gbu li. Tënë ti kodro so aso be ti e mingi. Mango tere, dutingo oko, pikango patara, lekengo kodro, e baa e tene da Nzapa wala église ayeke na kapa wala ayeke na kode na ndara ti bango ndo ti sarango ye na ya ti kodro, ngbanga ti so azo ayeke na peko ti lo, azo ayeke na tere ti lo. Ni laa e baa e tene tongana e gbu li, e pika patara, e tara titene e kangbi andara, e yeke aidé, e yeke mu maboko na a-ita ti e. Lo ga titene lo baa e ti baa gbungo li ti e, bango ndo ti e, sarango ye ti e na mbage ti atënë ti kaingo bira so ayeke tongana nyen. Mais tongana ti so e hinga, bira ayeke leke kodro ape, bira ayeke buba kodro. Akuâ ayeke mingi, da abuba, kodro abuba. Ye ni aga ye ti yangba to. Ni laa e baa e tene amolenge ti Beafrika, lo so mo ma mo tene wato ti mo so ayeke wato ti mo ape, ita ti mo laa. Mo na lo kue ayeke molenge ti Beafrika. Ngbanga ti nyen e yeke tiri? E tiri, e fâ azo lani ngbi na peko ni awe tene nda ti tiri ni so ayeke nyen. Ni laa mbi gbu gere ti zo kue titene na iri ti Nzapa so e yeke voro lo, musulman, protestant, catholique, zia e zia bira, zia e zia fango amba ti e, bubango aye, e leke kodro, e mu pasa na amolenge so e du mingi mingi so ti gue na da mbeti, ti manda ye kekereke ala gue na iri ti kodro ti e na ambeni ando. Mais tongana e sara ape so, ala yeke ngba gi na peko ti ga ande buburu, ti ga ande ngba. Baa Boganda pika bira lani ngbi titene e sigi na gbe ti ngba. E kiri encore e zia a-ita ti e na ya ti ngba, na lege ti bira, na lege ti ngombe ape. Ala so ayeke handa e, handa e senge senge tene e tiri. Na peko ni ala kiri na kodro ti ala, e na mo ayeke ngba ande, mawa ayeke gbu e, kangbi ayeke na popo ti e, ayeke nzoni ape. Le ti mo, molenge ti Beafrika, tongana mo ye kodro so, ke ti mo na ala so ayeke handa mo na kete nginza, na kete ye. Laso e bongbi, kekereke e tiri na lo so, kekereke e tiri na zo ande, mo yeke tiri gi na tere ti mo laa. Mo lingbi ti mu zembe, ti mu lame, ti fâ na tere ti mo ape. Ita, bata tere ti mo. Nzapa laa amu tere so na mo, ngbanga so tere ti mo ayeke awamabe, tere ti mo ayeke tere ti Christ. Bata ni ngangu, da ti yingo gbia laa, sara ni abuba ape. A-ita, e gbu gere ti ala, e fâ zo pepe, mbeti ti Nzapa ake na ya ti Coran, na ya ti Bible, atene mo fâ zo ape, mo nzi ye ape, gi na li ti mo fade Nzapa ayeke bénir. Baa kodro ni ayeke nzoni kodro, e kiri e tene zo oko oko abaa ita ti lo tongana ita asara be oko na lo, maboko na maboko, e kue e bongbi oko. E leke kodro so maboko oko ayeke mu siri na li ape, mais tongana e bongbi kue, ngangu ayeke ga daa. Boganda atene zo kue oko, unité dans la diversité, e bongbi kue oko, e yeke sara kua, fade ala yeke baa kodro ti e mande. Mais mbi banza, mbi sambela, mbi tene Nzapa aye kodro so mingi, fade kodro so ayeke londo, zaburu so ayeke handa ambeni so, lo yeke kiri na peko ande, kodro ti e ayeke mai ti gue na nduzu. Je partage à tout point de vue ce qu'il vient de dire. C'est un message fort et j'espère que Guira FM le partagera. Mbi yeda na be oko na tënë so lo londo ti tene. Ayeke kota tënë. Mbi banza so Guira FM ayeke kangbi ni na atanga ti dafonono. E ayeke nzoni amolenge ti Beafrika awara sango so na nzoni be. Ayeke tongana ti so atene, ayeke na ya ti be nga na ya ti yingo ti akoli wala awali si bira ayeke baa gigi. Ye so MINUSCA alingbi ti sala pepe. Kotobua Bua wala cardinal lo lingbi ti sala na a-ita ti lo ti plateforme religieuse na ngangu ti lo nga na nene ti lo. Lo lingbi ti sala ye so ayeke ngangu na MINUSCA titene e sala. E ye ti tombela na amolenge ti Beafrika ti ma wango ti lo. Amolenge ti Beafrika alingbi ti hinga so ngoi ni alingbi awe titene e bongbi tere tongana a-ita titene e lekere nzoni kodro so. Mbi ga laso ti baa Kotobua Bua tongana wamabe ti bara lo. Na peko ti so mbi wara lege ti gue na matanga ti ziango maboko na ndö ti lo na Vatican tongana Kotobua. Ngoi so ayeke kota ngbanga ti e nga na ti kodro. E banza anzoroko ti ye ti nzoni so ayeke mu peko ti kodro so titene akpale ti lo kue ahunzi. Pour nous, c'est un moment important pour le pays et nous espérons que les fruits de ce signe de la Providence va vraiment accompagner cette nation pour qu'elle puisse guérir de toutes ses blessures.